Twój sprzęt wymaga naprawy? Oferujemy bezpłatną diagnozę. Odbieramy i dostarczamy bezpośrednio pod Twoje drzwi, bez telefonów i dojazdów. Przed naprawą wysyłamy wycenę i działamy dalej tylko wtedy, gdy ją zaakceptujesz. Prosto, przejrzyście i profesjonalnie. Link w opisie. Aby skutecznie przeprowadzić konserwację iRobot Roomba E5, potrzebujemy kilku podstawowych narzędzi. Przygotuj mały śrubokręt krzyżakowy, odkurzacz, ściereczkę oraz nową baterię i filtr. Zacznij od wyłączenia odkurzacza. Odwróć Roombę do góry nogami, aby uzyskać dostęp do komory baterii. Przy pomocy śrubokręta odkręć dwie śruby, które trzymają pokrywę komory. Pamiętaj, aby przechować śruby w bezpiecznym miejscu, aby ich nie zgubić. Po zdjęciu pokrywy zobaczysz starą baterię. Ostrożnie ją wyjmij, a następnie wsuń nową baterię na jej miejsce. Upewnij się, że jest odpowiednio osadzona. Zanim zamkniesz pokrywę, sprawdź, czy nie ma zanieczyszczeń w komorze. Warto użyć ściereczki do przetarcia wnętrza, aby usunąć kurz i brud. Jeśli uważasz, że to zbyt skomplikowane, pamiętaj, że oferujemy odbiór i dostawę do Twojego domu, co znacznie ułatwia cały proces. Teraz przystąpimy do wymiany filtra. Zdejmij szczotki, a następnie wyjmij stary filtr. Zainstaluj nowy filtr, upewniając się, że jest dobrze umiejscowiony. Po zakończeniu tego kroku, ponownie zamontuj szczotki. Wszystko złożone? Świetnie! Teraz możesz włączyć odkurzacz. Przed użyciem zaleca się wykonanie testu, aby upewnić się, że wszystko działa poprawnie. Pamiętaj, że oferujemy profesjonalną diagnozę bez zobowiązań, co jest idealnym rozwiązaniem, jeśli napotkasz jakiekolwiek problemy ze swoim odkurzaczem. Przypominam również, że wycena przed naprawą to nasza standardowa procedura, więc nie wahaj się z nami skontaktować, jeśli potrzebujesz pomocy. Na koniec, regularna konserwacja i wymiana baterii oraz filtra to klucz do długowieczności Twojego iRobot Roomba E5. Dzięki temu Twój odkurzacz będzie działał efektywnie, oszczędzając Twój czas i energię w codziennym sprzątaniu. Twój sprzęt wymaga naprawy? Oferujemy bezpłatną diagnozę. Odbieramy i dostarczamy bezpośrednio pod Twoje drzwi, bez telefonów i dojazdów. Przed naprawą wysyłamy wycenę i działamy dalej tylko wtedy, gdy ją zaakceptujesz. Prosto, przejrzyście i profesjonalnie. Link w opisie.